Ошо көндәрдә айык авыл бәйгеһендә катнашкан Бикбулат авылында агыйнәйҙәр ҡор йыйҙы. Агыйнәй юлы дип исемләнгән район эстафетаһы сиктәрендә уҙғарылған сарала Исем, Сәлих, Йомағужа, Тәүәккән, Мәҡсүт, Сирбай, Дөмбәй ауылдарының һәм күрше Йәнсура районы агыйнәйҙәре ҡатнаштылар. Тәү башлап Йәнсура районы вәкилдәрен район музейында ҡаршы алдылар. Фәһемле экскурсия барышында ҡунаҡтарҙы район тарихы һәм уның арҙаҡлы кешеләре менән таныштырҙылар. Төп сараға килгәндә ул Бикбулат мәҙәниәт усағында барды. Файҙалы осрашыу барышында төрлө һорауҙар күтәрелде, кәңәштәр бирелде, тәҡдимдәр яһалды, тәжрибәле һөйләшеүҙәр уҙғарылды. Сара сиктәрендә мәҙәниәт үҙәгендә бай һәм йөкмәткеле күргәҙмә әҙерләнгән ине. Күп кенә ауылдарҙан яңы ғына ойошҡан ағинәйҙәр килгәндәр. Уларҙың сығыштары бик сағыу һәм матур. Беҙ бында бер-беребеҙҙән тәжрибә алыу өсөн, бер-беребеҙҙең эшен ҡарар өсөн, йолалар күрер өсөн килгәнбеҙ. Ҡатын-ҡыҙҙар бик матур, сағыу итеп кейенгәндәр, матур итеп әҙерләнеп килгәндәр. Һәр береһе бер йола күрһәтә. Бына әле генә Исем ауылынан килгән ағинәйҙәр кис утырыу йолаһын күрһәтәләр. Ул бик матур бара. Был ағинәйҙәр ойошмаһында оло ғына апайҙар ғына түгел, йәш ҡатындар да ҡатнашалар. Шуныһы бик шатлыҡлы, әлбиттә. Беҙ ҙә буран булыуға ҡарамаҫтан иң беренсе булып Бикбулат ауылына килеп еттек. Беренселәр булып сығыш яһаныҡ, үҙебеҙҙең эшләгән эштәребеҙҙе һөйләнек. Матур итеп йырҙар да йырлап алдыҡ һәм фронттағы һалдаттарға үҙебеҙҙең эшләгән эштәребеҙҙе гуманитар ярҙам өсөн алып килгән бүләктәребеҙҙе лә күрһәттек. Бына шулай итеп дәррәү, матур итеп эшләргә Күгәрсен районының ағинәйҙәренең эштәрен күтәреп ебәрәйек. Башҡаларға ла миҫал булһын. Хатта беҙҙең менән бергә Йәнсура районы ағинәйҙәре лә килгәндәр. Йәнсура районы ағинәйҙәре менән дуҫлыҡ күперен иң беренсе беҙ менә Мәҡсүт ауылы ағинәйҙәре башлап ебәргәйнек. Аллаға шөкөр, ул әле лә дауам итә. Йыр-моң, ғөрөф-ғәҙәттәр, йылы һүҙҙәр менән һуғарылған осрашыу барышында һәр кем үҙ фекерен ҡорҙаштарына еткерә алды. Ағинәйҙәр ҡоро 2017 йылдан эшләй. Гөлфиә Гараевнаның фатихаһы менән башлап ебәрҙек. Аллаға шөкөр, әүҙем генә эшләп киттек. Беҙҙең эш йүнәлешебеҙ халҡыбыҙҙың ғөрөф-ғәҙәттәрен, кәсептәрен тергеҙеү, милли кейем, милли биҙәүестәрен тергеҙеү. Ошо йүнәлештә эшләйбеҙ инде. Экологик яҡтан да төрлө өмәләр үткәреп торабыҙ. Ауылдағы бөтә йәмәғәт эштәрендә ҡатнашабыҙ. Ошондай милли биҙәүестәр эшләп таҡтыҡ инде. Ул бик етди эш, милли кейем, милли биҙәүесте тергеҙеү. Хәҙерге ваҡытта уның менән шөғөлләнгән кешеләр күп. Стилизованный менән традиционныйҙы бутайҙар. Шуға беҙ халҡыбыҙға дөрөҫ мәғлүмәт еткерергә тейешбеҙ тигән уйҙан сығып, бына шундай мастер-кластар үткәрәбеҙ инде. Бикбулатҡа килеү менән саҡырыуҙы ҡабул итеп килдек. Күршеләр менән аралашыу элек-электән булған бит инде. Ул күрше хаҡы тәңре хаҡы тигән әйтем бар. Уларҙың нисегерәк эшләгәндәрен күреп, үҙебеҙгә тәжрибә туплап, үҙебеҙҙең белгәндәребеҙҙе уларға өйрәтеп, шундай фәһемле осрашыу булыр тигән өмөттә килдек. Был мәртәбәле көндө Бикбулат ағинәйҙәре Ағинәй юлы эстафетаһын ялсы ағинәйҙәренә тапшырҙылар. Киләһе көндәрҙә лә осрашып, ауылдар, райондар дуҫлығын нығытып, киләсәк быуынды айыҡ юҫыҡта дөрөҫ уйҙар менән тәрбиәләү өсөн берҙәм алып барырға һүҙ ҡуйышты ағинәйҙәр.